Evet, kontaktörden niye bu kadar ses geliyor? Gördüğünüz gibi bobin kavuşmuyor. Yani bunun içine ya böcek girdi, ya sinek girdi. Yani elinizle iteklediğinizde ses gidiyor. Yani bu demek oluyor ki içine bir şey girmiş. Şimdi bunu açacağız. Aç, kontrol edeceğiz. 2,5 milimlik bir kabloyla hat çekilmiş, yaklaşık 35 metre. Kırmızı faz, gri, nötr, kahverengi yardımcı fazımız. Kondansatör gri ve kahverengiye bağlanıyor. Kondansatörümüz 50 mikrofarad. Kontaktörümüz 18 amper. Termi 12 ampere ayarlayabilirsiniz. Yani 1,5 HP'lik bir motor. 8-9 amper çekiyor.